brown. Menden. Jam. Yn gyntaf, tynnwch 2 dafell o fara allan o'r bag. Llewch y tafelli ar y bwrdd toi. Codwch y gychyn. Wedyn, rhowch menyn ar draws 1 tafell o fara. Nesaf, llewch menyn ar draws o bara arall. Jam a y menyn. Wedyn, llewch 1 dafell o fara yn y llall. Wedyn, tawel gwyddelau yn rhan gyda cyllell. Gallwch wneud siâp a treial sgwâr neu triongl.